1, 2, 3. Enw yw Indigo Young, dwi'n 18 mlwydd oed, dwi'n dod o Sir Gaerfyrddin. Dydy lot o pobl ddim yn meddwl bod ni'n gallu siarad Cymraeg oherwydd dydyn ni ddim yn gwyn. Ie, dwi'n gwybod bod mam fi yn trial siarad Cymraeg mewn siociau a dydy pobl ddim yn siarad Cymraeg i hi. Sut mae hwnna'n neud i ti deimlo? Sad. Dydy profiad Indigo ddim yn un anghyffredin yng Nghymru, ond mae'r bobl ifanc yma sy'n byw hyd a lled gorllewin Cymru wedi ffeindio rhywle i godi llais gyda grŵp ieuenctid We Move. O syrffio i grefftio, mae pob math o weithgareddau ar gael ac mae'n rhywle hefyd i daflu goleuni ar eu profiadau. Fenw i Mary Jones, dwi'n 16 blwydd oed a dwi'n dod o Sir Gaerfyrddin. Pryd wnes i tyfu lan, roedd dim llawer o ffrindiau gyda fi, oedd gyda yr un cefndir a fi, ond pryd wnes i ymuno gyda We Move y Llwygariad, roedd yn neis i gweld y wahanol cefndiroedd roedd plant arall yn cael. Fel rhan o ddathliadau plant mewn angen, mi fydd Indigo yn teithio i Fanceinion i gymryd rhan yn y côr gyda phlant o ar draws y Deyrnas Unedig. Codi canu a chodi arian, a gobeithio hefyd codi ymwybyddiaeth o'r angen am fwy o grwpiau fel yr un yma yn Sir Benfro. Digwyddiad pwysig iawn i ysgolion dros Gymru i godi ymwybyddiaeth ar y pwysigrwydd o daclo newid hinsawdd. Blwyddyn yma, yn y daml heddwch, ymunodd dros 150 o bobl ifanc i gymryd rhan mewn gweithdai gwahanol gyda'r nod o godi llais dros yr amgylchedd. So heddi, dyn ni yn y deml heddwch ar gyfer copiau ieuenctid. Dyn ni wedi gwahodd pobl ifanc o ysgolion a draws De Cymru yma heddi. Bwrpas y digwyddiad yw i gael y bobl ifanc i sgwrsio am beth sy'n bwysig iddyn nhw am newid hinsawdd, a mon hefyd i gael eu lleisau nhw i glywed gan Llywodraeth Cymru. A'r disgyblion lleol yn gweithio i leihau effaith newid hinsawdd. Mewn plasmod ni'n cael biniau wahanol am bwyd, y papur a biniau wahanol i helpu. Mae rhan fwyaf o buses ni'n electric, fel bod yn stopio defnyddio gormod o egni. Gofyn ni hwb dilla sy'n stopio pobl rhag angen prynu pethau newydd. So nhw'n dod â hen bwys ysgol nhw, a wedyn ni'n golchi nhw a rhyw bags a gwerthu nhw mas yn newydd. Wel, dwi'n teimlo fel mae llawer o pobl yn neud be maen nhw gallu i stopio newid hinsawdd, ond dwi'n poeni am sut mae pobl yn y dyfodol mynd i ymdopi efo fe. A'r holl ffordd o'r Amazon un o arweinwyr pobl y Wampis yma yng Nghymru yn siarad am yr effaith mae newid hinsawdd yn cael ar ei gymuned e. Ika huinga tahi maka tahi yemin enya o toka ma enyan surmak mate tahi ima hegales traku I takat nahan mo no nasyong Wampis na takatanahan we toka ma tarimet puhustinya nuna nukap takat nahan inya nungin tra nitya nuna ni katsat sumramanya samte tahi ima hetram te isha. Codi llais a gobeithio am fwy o weithredu yma yng Nghymru a dros y byd. Helo, enw fi ydy Alyssa a dwi'n pencampwr amgylcheddol. Yn cyntaf roedd fi'n casglu pacedi crisp a wedyn anfon nhw i TerraCycle. Wedyn roedd fi'n gweld grŵp ar Facebook mewn Lloegr yn gwneud blancedi allan o'n nhw, a wedyn wnaeth fi trio a rwan dwi wedi gwneud dros 500 ohonyn nhw. Hefyd dwi'n creu poteli bawci allan o botel plastig a dwi'n rhoi nhw mewn llefydd a mae ni pobl sydd wedi anghofio y bagiau nhw i'r bawci. Dwi wedi ennill y gwobr pencampwr amgylchedd yn Abertawe amdan creu crisp packet blankets fi a dwi wedi creu dros 500 ohonyn nhw. Roedd yn profiad dda a roedd fi'n falch bod dwi'n gallu gwneud hynna, bod lot o pobl yn gweld be dwi'n gwneud a fod ar y llwyfan yn ennill hynna, roedd fi ddim gael y geiriau. Dwi'n teimlo'n gryf am helpu'r amgylchedd oherwydd dwi'n hoffi natur a dwi'n gobeithio bod be dwi'n gwneud i helpu'r amgylchedd yn mynd i helpu tuag at y dyfodol mewn 100 blynyddoedd.